Үтүө күннэн эпиргэ Саха сирэ информационный биэри күн үскүтэ аһартан көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Саха сирэ Уһук Илин эрэгийиэннэргэ рекреативнай индустрия сайдыытыгар инники күөҥҥэ сылдьар. Аммаҕа бастакытын улуустааҕы Ийэ тыл форума ыытыллар. Форумтан биһиги устар бөлөхпүт быһа эбээскэ холбонуоҕа. Култуура сылынан Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин көһө сылдьар музейа Тааттаҕа ыалдьыттаата. Саха сирэ Уһук Илин эрэгийиэннэригэр креативнай индустрия сайдыытыгар инники күөҥҥэ сылдьар өрөспүүбүлүкэ сир баайын хостооһуҥҥа эрэ буолбакка, наукаҕа эмиэ сүрүн болҕомтону уурарын Ил Дархан бэлиэтээтэ. Айсен Николаев Муравьев Амурскай 2030 программа кыттыылаахтарын кытары көрсүһүүгэ эрэгийиэн инники 10 сыл иһигэр сайдыытын бэлиэтээтэ. Санатар буоллахха, стратегическай сессияҕа Арассыыйа араас эрэгийиэннэриттэн экспертэр, кыттааччылар муһуннулар, бырайыак Уһук Илиҥҥэ уонна Арктикаҕа салайааччылары бэлэмниир кадровай программа буолар. Стратегия сессиятыгар Дальний Восток сайдыытын сүрүн хайысхалара быһаарыллыбыта. Кадры өйөөһүн, инфраструктураны сайыннарыы, инновационнай технологиялар, холобур, искусственный интеллект уонна дроннары киллэрии уонна Дальний Восток нэһилиэнньэтин ахсаанын улаатыннарыы. Стратегия быйыл атырдьах ыйын бастакы күнүгэр диэри бэлэм буолуохтаах. Кыайыы күнүн иннинэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара Саха сириттэн бэлэхтэри тутуохтара, холобур Саха сирэ эһигини кытта ыстаапка ааспыт нэдиэлэттэн бэлэхтэри бэлэмнииллэр. Волонтердар харчынан кыттыһан минньигэс астары атыыласпыттар, ону тэҥэ иистэнэр сыахтарга тактическай бэргэһэлэри, футболкалары тикпиттэр, харысхаллары оҥорбуттар, итини барытын холбуу суулаан мөһөөччүктэргэ уган, бырааһынньыктааҕы бэлэхтэри ыытыахтара, ону ыллахтарына байыастар Төрөөбүт дойдулара бигэтик өйүүрүн өссө төгүл билэн, өйдөөн санаалара күүһүрүөҕэ. Иван Яковлев аатынан Покровскай куорат бастакы нүмердээх орто оскуолатыгар оҕону сахалыы иитии омук инникитэ Хаҥалас улууһун төрөппүттэрин уопсай мунньаҕа буолан ааста. Сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Мунньах оҕону иитиигэ дьиэ кэргэн уонна оскуола, уһуйаан бииргэ үлэлээн, сахалыы өйү-санааны, тылы-өһү, сиэри-туому оҕо ийэ кутугар иҥэриитигэр, дьиэ кэргэн иһигэр сахалыы саҥаны кэҥэтиигэ, төрөөбүт ийэ тыл уонна төрөөбүт ийэ дойду быстыспат ситимнэрин өйдөтүүгэ туһуланна. Саха тылын туругаттан мөлтөх дииллэр, ону оскуолаттан эрэ, дьыссааттан эрэ тутулуга суох биһиги хас биирдии киһи, хас биирдии төрөппүт бу дьиэ кэргэҥҥэ оҕотун кытары сахалыы кэпсэттэҕинэ, бу тылбыт туһугар туруннахпытына, мин санаабар, биһи бу наһаа түлпүн ити цифровизация кэмигэр хайдах эрэ туруулаһан, тылбытын чөл тутан хаалар кыахтаахпыт дии саныыбыт. Манна улуус төрөппүттэрин таһынан Ил Түмэн дьокутаата Нюргуяна Заморщикова уонна Дьокуускай куораттан эдэр блогердар кыттыыны ыллылар. Итини сэргэ бу хайысхаҕа өйүн-санаатын ууран үлэлии сылдьар Айыы кыһата национальнай гимназия дириэктэрэ Лидия Шамаева бэйэтин көрүүтүн иһитиннэрдэ. Ровно бу иннинэ биһиги Амма уонна туох Сыырдаах Уус Алдан нэһилиэгин оскуолаларыгар сылдьаммыт, көрсүһүүлэри тэрийэн, сахалыы оскуола сэһэнин сэһэргээн кэллибит. Онон бу биһи саха буолан төрөөтөхпүт дии. Саха омуга баар буоларын туһугар биһиги бу бэйэбит туруулаһыахтаахпыт. Сахалыы ийэ тылбытынан саҥарарга, үөрэтэргэ, оҕолорбутун иитэргэ, саха төрүт дьарыгынан дьарыктанан биһиги бар буол бар буолуохпутун сөп буол. Саха киһитэ сахалыы саҥарар уонна толкуйдуур эрэ буоллаҕына, дьиҥ саханан бэйэтин ааттыырын сөп диир Тумултан кэлбит төрөппүт Марфа Соловьева. Сахалыы саҥарарга оҕону дьиэттэн иитэн таһаарыахха наада диэн этиэм этэ. Сахалыы саҥарар киһи, саха норуота мэйиитэ имигэс буолар. Элбэх тылы билэр, элбэх түргэнник ылымтыа буолар уонна кини. Төрөппүттэр сахалыы иитиигэ бэйэлэрин барыларын көмүскээтилэр. Ханнык баҕарар омук киһитэ төрөөбүт тылынан саҥарар, толкуйдуур буоллаҕына, кини бэйэтин омук быһыытынан толору билинэр. Этэргэ дылы, төрөөбүт тыла суох, омук суох. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Омук күүһэ өйүгэр, өйүн күүһэ тылыгар Аммаҕа бастакытын улуустааҕы Ийэ тыл форума ыытыллар. Улуус Ийэ тыл төрүт тыл харыстабылыгар уонна сайдыытыгар улахан болҕомтону уурар. Тэрээһинитинэн уопсайа биэс түһүлгэ үлэлиир форумтан биһиги устар бөлөхпүт быһа сибээскэ холбонор. Тылы билигин Николай Федоровка биэрэбин. Николай? Үүммүт үтүө күнүнэн хара сырдаттан Амма нэһилиэгэ барыынан кэлииннэн дьолунан-сэргэннэн туолан олорор. Манна бастакытын Ийэ тыл диэн тылы бөҕөргөтөр форум ыытыллар. Ийэ тыл форум көҕүлээччитэ Ийэ тыл общественнай түмсүү көҕүлээһининэн ыытыллар. Ону билигин мин аттыбар сүрүн тэрийээччи Петр Валерьевич. Петр Валерьевич үтүө күнүнэн уонна тон кылгастык бу тэрээһин туһунан сырдатыахха. Үтүө күнүнэн бу биһиэхэ Амма улууһугар бүгүн Ийэ тыл форума бастакытын ыытылла турар. Манан бу сүрүн тэрийээччи диэн арыы алхаска тыып болот сүрүн Ийэ тыл хамсааһынын сүрүн сүрүн салайааччыта диэххэ сөп. А так тэрийээччинэн манна биһиэхэ сүрүн сүрүннүүр Амма улууһун дьаһалтата. Онно дьэ бу биһиэхэ Аммабыт общественноһа, биһиги Аммаҕа бииргэ олорор биир куоратка бииргэ биир олорор биир дойдулаахтарбыт эмиэ төһүү төһүү күүс буолан бу форум дьэ улахан тэтимнээхтик элбэх киһилээх элбэх спикердардаах тэрил Туох сыаллаах соруктаах ыытылларый? Сүрүн сүрүн сыалбыт соруга диэн бу биһи сахабыт тылын кэлэр көлүөнэҕэ алдьаппакка кээһэппэккэ бэйэтинэн тиэрдэр сыаллаах соруктаах оҥоһуллар. Онон бу билин бу ийэ тыл ыытар бэйэтин үлэтэ сахабыт тылын биһи бэйэбит оҕолорбутугар биһи инники инники көлүөнэбитигэр тиэрдиэхтээхпит нууччалыы баран эрэбит диэммит бары билэбит ол иһин билигин көннөрүнүү үлэтэ саханы сахалыы эйгэни тэрийии үлэтэ барыахтаах боростуойдук эттэххинэ тыла суох норуот суох диэн биһи тылбытын илдьэ сылдьыахтаахпыт Махтал Петр Валерьевич. Онтон бу эпипит курдук бу тэрээһиммитигэр уопсай биэс секция үлэлиир. Олортон биирдэстэрэ оҕону иитии туһунан. Онно билигин манна мин аттыбар Эмис орто оскуолатын дириэктэрэ Гаврил Дмитриевич. Үтүө күнүнэн. Бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кыттыҥ туһунан сырдат. Үтүө күнүнэн. Мин буоллаҕына бастакы секцияҕа оҕону сахалыы иитии бу кини сайдар тирэҕэ диэн секцияҕа сырыттым. Манна биһиги Аммабыт улууһун общественниктара, төрөппүттэрэ, эбээлэр, эһээлэр, учууталлар, иитээччилэр, ону таһынан эмтиир эйгэ үлэһиттэрэ уонна Дьокуускай куораттан биир дойдулаахтарбыт уонна ыҥырылаах ыалдьыттарбыт кэлэннэр хахалыы эйгэни тэрийии туһунан уонна оҕону хады иитии туһунан үрдээччи кэпсиинэ ыыттылар. Манна киһи үөрүөн иһин бу кини оҕо уһуйааҥҥа эбэтэр үөрэх тэрилтэтигэр эрэ бу сахалыы үөрэниэхтээх, итиллиэхтээх диэн буолбакка эрэ дьон өйдөбүлүгэр киирбит санаа баар эбит. Бу оҕо ийэ иһигэр үөскүөҕүттэн кини хахалыы эйгэни биһик ырытыттан тиийэ саҕалаан киһи буолан улаатыар, килбэйиэр диэри бу сахалыы тыыҥҥа эйгэҕэ иитиллиэхтээх диэн өйдөбүл наһаа үчүгэй биһи дакылааттары иттибит. Онон эрэнэбит бу дакылааттар бу араас проектар олоххо киирэннэр биһиги хахабыт тыла хайдыа, чэчириэ уонна умнуллуо суоҕа диэн бигэ эрэллээх тарҕаһыахтаахпыт. Махтал Гаврил Дмитриевич, чахчы даҕаны саха тыла сайды, сайда туруоҕа, умнуллуо суоҕа. Уонна тон бу курдук үрдүк таһымнаахтык ийэ тыл форума Аммаҕа бастакытын ыытыллар. Күн устата өссө даҕаны үгүс тэрээһин буолуоҕа. Студия. Николай, махтанабын, таһаарыылаах үлэни баҕарабын, биэриини салгыыбын. Култуура сылынан Аиза Петровна Решетникова аатынан Саха сирин норуоттарын муусукатын уонна фольклорун түмэлин көһө сылдьар музейа Тааттаҕа ыалдьыттаата. Манна даҕатан эттэххэ, бу бырайыак Ил Дархан гранын ылан турар. Саха сирин музейдарын кэллиэксийэтин култууратын киэҥ эйгэҕэ таһаарар түмэл баай экспонаттарын Таатта лицейин уонна Ытык Күөл бастакы оскуолатын үөрэнээччилэрэ сэргии сэҥээрэ көрдүлэр. Хомус дьүрүскэн тыаһынан алгыс ылан, ыраастанан, ураты тэрээһин эйгэтин олохсуттулар. Хас сылын аайы маннык гранынан даҕаны, бэйэбит музейынан даҕаны сылдьан иһэммит, оҕолорго, оскуола оҕолоругар уонна детсад оҕолоругар кэрийэ сылдьаммыт бу Ньургун Боотур олоҥхо мультигын көрдөрөбүт, ону таһынан кукольнай спектакльлаахпыт, ону таһынан өссө бу саха төрүт музыкальнай инструменнарын выставкатын эмиэ көрдөрөбүт. Төрүт дорҕоон, тыас-уус таһаарар инструменнар бары туспа кэпсээннээхтэр, сэргэх сэһэннээхтэр. Биһиэхэ аҥардас саха эрэ норуотун инструменнара буолбакка, холобур, хотугу норуоттартан норуоттарын инструменнара кытта бааллар. Холобур, манкарук диэн баар, бу таба муоһуттан оҥоһуллар уонна туйахтарынан киэргэтиллибит. Бу уруккутугар буллаҕына оҕо биһигэр ыйанар диэн сөп. Ону билигин биһиги культурабытын көрдөрө син биир бу сыанаҕа музыкальный инструмент быһыытынан тутта сылдьабыт. Оҕолор историяны кэпсиир экспонаттары көрөллөрүн таһынан музыкальнай инструменнарга оонньоон, тутан-хабан, бэйэлэрин холонон көрдүлэр. Мин хомуска сатаан оонньуубун, ону үчүгэйдик оонньоотум дии саныыбын. Наһаа үчүгэй мероприятие буола сылдьар дии саныыбын. Муоска харысхал түһэрии бырайыак биир хайысхата. Үлэҕэ киириэх иннинэ хас биирдии оҕоҕо аппаратынан хайдах туттары быһаараллар, анал харысхал ойуутун таллараллар. Оҕо үксэ бастакы холонуута буолан долгуйаллара баар, ол эрэн кэрэни айар баҕа баһыйар. Тайах муһунун оҕордубут. Ис диэн харысхал диэн мин эмиэ. Тоҕо иккиэн биир аллабытай? Игирэлэрбит ол иһин. Төһө оҥоруку төһө уустук эбитий? Төһө куттанныгыт инструментте? Куттанныбыт аҕай. Мин Мин наһаа куттамматын легкий эбит, ну куттана дии санаабытым, ну куттамматахпын. Бары астыналлар, хас биирдии оскуолабытыгар мастер-класс ыыттыбыт. Примерно хүрбэттэн оҕо Бу хаамай начальнай тугу талбыппыт, уруналары. Хаамай түргэнник киһи кыайан оҥорор гына. Бу маннык курдук көнө узор буоланнар түргэнник осваивайдыыллар. Үтүмэн үйэлэр хаттыктарыттан силис тардар төрүт дорҕоон, тыас-уус, кэм-кэрдии уларыйыытыгар сөп түбэһиннэрэн, сороҕор күн-дьыл бэйэтэ кистэлэҥин арыйан, киһи өйүнэн, сүрэҕин иэйиитинэн ураты тыынынан аан дойду олохтоохторун сөхтөрүөн сөхтөрөр. Маны өссө биирдэ көһө сылдьар түмэл ураты быыстапкатыгар илэ көрөн астынныбыт, киэн тутуннубут. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэр педагогическай үлэ уонна спорт бэтэрээнэ, чэпчэки атлетикаҕа уонна хайыһарга СССР спордун маастарыгар кандидат Афанасий Ларионов 80 сааһыгар анаммыт 15 километр сүүрүүгэ марафон буолан ааста. Афанасий Петрович Чурапчы улууһун Хайахсыт нэһилиэгэр төрөөбүтэ, кини көҕүлээһининэн 1983 сыллаахха улууска оҕо ыччат спортивнай оскуолата арыллыбыта. Афанасий Петрович бу оскуоланы уонча сыл халайбыта, онтон 1994 сыллаахха Хара спортивнай лицейин төрүттээбитэ, онно 17 сыл дириэктэринэн таһаарылаахтык үлэлээн, үгүс ыччаты сүүрүүгэ, хайыһарга эрчийбитэ. 15 километр уһуннаах сүүрүүгэ Амматтан, Уус Алдантан, Чурапчыттан, Өлүөхүмэ улуустарыттан уонна Дьокуускайтан 23 кыттааччы кэлэн сүүрдэ. Афанасий Петрович мин эдэр сылдьан сүүрэр бириэмэбэр, марафон сүүрэр бириэмэбэр оскуола кэнниттэн дьарыктаабыта. Оскуолам тренерин кэнниттэн Афанасий Петрович миигин иккис тренерим буолар. Марафоҥҥа угуйбут кини диэххэ сөп. Ипподромунан, бу, бу миэстэнэн уларыы барбыт эбит улахан. Онон хара бу спортивнай школатын тан үөрэммэтэҕим, онно да буоллар ол бириэмэлэргэ дьарыктанан ааспытым манна. Күнүскэ онуммут итинник аныгыскы пиргэ көрсүөххэ диэри.